Kenye tunataka mafuta irudi. Ukiangalia Uganda mafuta ni 180. Hapa kuweka mafuta wa, ni 250. Ukiambia hata abiria, sisi tunafanya matatu hapo, tuko na gari za matatu. Ukiambia abiria ongeza pesa, anakuambia achaambiwa. Mafuta sasa, magari tumepaki hapo, hakuna mafuta. Ile kitu tunataka serikali iangalie kama William Ruto, hata kama alipiga kura hapa Kisii, saa hii ni one term. Osoro na Simba Arati ni one term. Tunataka Matiang'i aingie, kitu wanaweza mafuta iteremke, mafuta irudi. Angalia hapo tunahangaika, gari hapo ukiweka 5000 sasa ongeza, anakuambia achaambiwa. Sasa hiyo vitu hatutaki hapa, hiyo hatutaki kabisa, tumekataa na tumekataa. Mafuta irudi kama Uganda ni 180. Wewe wewe Aiga nase omochie o Bosongo, chinsemo chia Bosongo gatigati aa notore iga moja Matara, igo twasiekire epaara, ekiatoretire omochando omonene, obogima bwasarekire, amaguta achire igoro, obogima obo bwakong'ire, nonya na abana esukuru ne eshida, boragera ne eshida. Bono igo twasieka amakusudi, epaara egosiekwa pi kera egento getenene, eriogi nerimo, ng'onye ebinto mbiri gochenchia. Okogenda nka nkoro, na ase ata omonto oyokora biasara, ochumi tiga esareke. Oye bigosareka, nigo nabwate tokoirora naende twasiekire ase omochie obosongo. Kenya engima egento giatenenire goika obogima bochenche. Eriogi nerimo ng'a one term, one term. Wewe Ruto acha kututesa. Sisi ni vijana wadogo wa matatu hapa kwa barabara, gari zetu zimerara, tutakula nini? Huyu pia ni mtu Na wa mafuta imeongeza, tutafanya nini? Eh? Maiki watu wamelipa ya roni, magari tunakimbiza roni, unataka tukule nini? Hizo gari za One roni. term. Hiyo ni one term. Hiyo ni one term. Mafuta iko juu sana. iko juu sana. Na hiko nini tutafanya? Hakuna kitu tutafanya, lazima tufunge kila mahali ndio tuangalie Kenya vile inaenda. Kila kitu tumekaziwa kabisa, ndio tunataka tufunge kabisa, ni one term. Hakuna kitu kingine, one term. Hakuna kitu kingine, hata hata hii mama ongea Waje watu waongee. Mimi ni mmoja wa madereva wa hii gari za mchanga. Mimi nataka nimwambie rais wetu namna hii. Wewe ulituahidi unataka kututoa chini ukitupeleka juu, yaani ukasema bottom halafu up. Ulienda wapi na hayo maneno? Mafuta imekuwa mbaya. Kama saa hii nimetoka nyumbani, maana nilikuwa napanda na shilingi 50, nimekuja na shilingi 200. Are you fair surely, Mr. President? Ongo, ongea na watu wa EPRA mturudishie mafuta chini tafadhali. Asante. Ama hajaongea. Mimi ni mfanya biashara kwa hizi magari za uso, so, ujenzi, mambo ya michanga na kadhalika, hizo ndio biashara tunafanyanga. Like now mafuta imetuangusha sana, wiki mzima tutafanya kazi. On service we used to sell for 2000 mambo na mchanga, lakini by now imeenda up to 19 to 20000. Customer wa kawaida hawezi kufanyisha biashara sababu hiyo difference 6000 ni ya juu sana, mtu hawezi afford at once. Tuko na watoto wanakula, sisi ni watu wa vibarua. Hatujapokea mishahara, hakuna kazi. Sasa tunashindwa hii Kenya yetu tunaenda wapi? Mr. Rais, Bwana Rais Ruto, wewe ndio baba wa Kenya, mbona unaacha tukihangaika? Tutamulilia nani kama wewe huwezi tuokolea sisi watu wako? Jameni, sisi tunakupenda, mbona wewe utuangushe hivyo? Tunaenda wapi? Watoto tunapeleka wapi? Wengine niko na watoto watatu, wawili university, mmoja college. Nitatoa pesa wapi? Na mimi ni mtu nimeajiriwa kwa magari za usombaji. Jameni, tunalia tukihangaika jameni, kutoka nyumbani hadi hapa kazini hatuna uwezo. Hakuna walimu lakini kasoma na leo. Nyinyi ndio mnafanya tunaumia sana. Tunawatetea nyinyi, mna hiyo mafuta nyinyi mmetoa wapi? Mnaendesha hizi magari za serikali? Madereva wameenda. Iga ase omochie obosongo epara ekorora ime kogenda, iga mocha rimate kogenda ase chigari chiria chi'omochanga nyambena. Nigo babwatirwe nomorero baribire egari nchera na goticha egari nchera pi amo namagena na etaeri. Gari ende yonsi yachonororia enyare goeta nerore enyamweri ekorwa igoro ime. Nigo bagoteba ng'a amaguta, amaguta amentire mara gatato, bono tibagwancha gochandeka ase ekero egetambi, ng'a korende baria babwate chibesa chinyinge bakoiruka gochia inse chi'amaiko, babatigire bakonya gwekoyia, bakonya gwekoyia, bono tibabwati namuna. Bono omorango oigoire noyo nyagosira ekogenda mocha rioka pi, korende eserekari nigo yachire igoro nabo bakani, korende bangire pi, nigo baigorire egari eye kogenda koagachi, korende chipigipigi ne chigari chinde chinyare gotigana pi, goika amaguta aiyerigwe. Ekerambauti kiamokera, kiarigereria, giaichana, kiagenda namagoro aye abere.